Ini adalah Miniatur Wunderland di Hamburg, Jerman. Tempat wisata dan pameran reguler dengan 1,5 juta pengunjung setiap tahun. Ini adalah miniatur terbesar yang pernah ada di dunia. Pesawat Airbus Lufthansa ini hanyalah salah satu dari sekian banyak pameran di sana. Ini adalah tempat yang luar biasa untuk dikunjungi jika kalian berada di daerah tersebut. Desain tata ruang dan simulasi dengan model atau contoh kereta api, model pesawat ruang angkasa, dan sebagainya. Kalian tidak akan menjadi tua dan membosankan di sana. Jika kalian tidak suka pesawat atau mengamati pesawat, kalian bisa melihat model lainnya. Model dari berbagai wilayah di dunia di bangunan 4 lantai ini.